Bore da I chi a chroeso calon I ddiwrnod llawn cynta ein cyfarfodydd blynyddol, a croeso I chi sydd yn ymuno â ni o'r newydd trwy gyfrwng y ffrydio byw. Os angen, if you require translation equipment, could you please make yourself known? I ni'n oreit, diolch yn fawr. Dwi yn hoffi'r lleoliad hwn yn fawr iawn. Mae e'n barchus iawn o'r llywydd oherwydd mae yna le parcio wedi neilltuo i'r llywydd, reit wrth y drws. Ac mae'r llythrennau MC yn y lle parcio. Motorcycles, meddech chi'n ac Master of Ceremony. Felly, Wel, diolch, Mr Llywydd, unwaith eto mae geiriau credig ac am y fraint o arwen ac o agor y gair yn y cyfarfodydd hyn. Fel nodus I yn y myfyrdo bore ddo, enw'r pentre hwn yw Jersey Marine. Mae wedi achosi tyma bach o drafodaeth. Gaich goleuo chi, cystal allau, y cysylltiad ar Jersey yn 1860 fe brynodd Capten Evan Evans, entrepreneur lleol, y tir mwyn I ddatblygu'n gyrchfan glan môr. Fe henwodd yn Jersey mewn ymgais I farchnata'r lleoliad fel man gwyliau delfrydol ac unigryw. Yr cysylltiad am yr un wedyn wrth gwrs, mae hyn yn syml yn adlewyrchu leoliad arfordirol ar ymyr Aber Afon Nedd ac ar lan y môr. Ac fod yr ardal hon yn perthyn yn swyddogol ac yn dod o dan faner cyngor Castell Nedd Port Talbot, dwi wastad I ystyried yr ardal hon yn rhan o Abertawe mewn gwirionedd. Mae ddewch I fi am hynny. Jersey Marine. Ond fel o'n i'n gweud ddo, mae'r pentre hwn yn fwyaf adnabyddus ymhlith pobl leol am I dŵr 8 onglog, 4 llawr a adeiladwyd yn oes Victoria. Y tŵr erbyn hyn wrth gwrs yn rhan o'r gwesti hwn sy'n rhoi cartre, a chartre braf hefyd os gael ddweud, a cŵl I gyfarfodydd Undeb yr annibynwyr eleni. Fel o'n i'n sôn ddo, mae sôn am dyrau yn y Beibl, a ddo fi o'n i'n ystyried hanes ryfeddol, codi a dymchwel tŵr Babel. I ni'n mynd I droi at dŵr arall y bore yma, tŵr gwylio tro hwn, ond tŵr gwylio tra gwahanol i'r tyrau gwylio eraill y mae cyfeiriad atyn nhw yn yr Hen Testament a'r Testament Newydd. Wi am eich arwen chi I lyfr Genesis am ychydig funudau, ac at benod 31, adnod 49, ac at air arbennig a phrydferth iawn, sef y gair mispa. Ystyr y gair mispa yw tŵr gwylio. Fe nes I gwglo'r gair misna pwy ddydd, ac fe ddath I fyny Mercury Internet School o Psychological Astronomy. Wel, sa'n credu falle da'r mispa rong I hwnna rhyw ffordd. Mae mispa yn air prydferth iawn. Wel, o leia fel yr ydy ni wedi dod i'w ddeall heddi. Carnedd neu dŵr o gerrig adeiladwyd gan Jacob a Laban oedd mispa yn reiddiol, a dyma I chi ychydig o'r hanes sy'n ni'n gwerthfawrogi'n fawr pe mae chi'n bolon darllen yr adnodau hyn o lyfr Genesis gyda fi os gwelwch yn dda. Gyda'n gilydd felly atebodd Laban a dweud wrth Jacob, fy merched I yw'r merched, am plant I yw'r plant.
ac yma'r cwbl a weli yn eiddo i mi. Ond beth a wnaf heddiw ynghylch y merched hyn, a'r plant anwyd iddynt. Tyrd, gwnawn gyfamod, ti a minne, a bydd yn dystiolaeth rynol. Felly cymerodd Jacob garreg a'i gosob i fyny'n golwg, ac meddai Jacob wrth i bethnasau, casglwch gerig, a chymerasant gerig a'i gwneud yn garnedd, a bwytasant yno wrth y garnedd. Dywedodd Laban, y mae'r garnedd hon yn dystiolaeth rynol. Am hynny, enwodd hi Gilead, a hefyd Mispa, oherwydd dywedodd gwylied yr arglwydd rhyngol, pan fyddwn o olwg ein gilydd. Os bydd i ti gam drin fy merched, neu gymryd gwragedd heblaw fy merched, heb i neb ohono ni wybod, y mae Duw yn dis rhyngol. A dywedodd Laban wrth Jacob, dyma'r garnedd hon a'r golwg na rwyf wedi ei gosod rhyngol. Y mae'r garnedd hon yn dystiolaeth, ac y mae'r golwg hon yn dystiolaeth, na ddof heibio'r garnedd hon ata ti, ac na ddoi dithau heibio'r garnedd hon a'r golwg hon ato fi i wneud niwed. Boed Dduw Abraham a Duw Nachor, Duw ei tadau, farni rynol, a thyngodd Jacob lw i arswyd Isaac, ei dad, ac offrymodd Jacob aberth ar y mynydd, a galw ar ei bethnasau i fwyta bare, a Mispa, tŵr gwylio. Fe ddefnyddir y gair mispa weithiau mewn cyd-destun caredig neu demladwy, fel rhyw fath o gyfarchiad wrth i ddau berson ffarwelio a'i gilydd. Bydde di Dduw ofalu amdana ti. Byddwn ni Dduw ofalu amdana ti pan byddwn ni ar wahân, rhyw gyfarchiad fach fanna mae mispa wedi tyfu fod. Oedd hi'n arfer llawer dydd i bobl yn enwedig menywod i wisgo gemwaith gyda'r gair misbarno, falle bod gyda chi rhywbeth tebyg yn y teulu. Roedd y bosib wrth ymadael a pherson, ac arwydd o'i dymuniad y bydd Duw yn ei gwylio tra bod nhw ar wahân. Bydde di'r arglwydd ofalu amdana ti, bydde di'r arglwydd wylio drosto ti. Ond mae awdur Genesis yn dangos nad rhywbeth caredig oedd i ystyr yn wreiddiol, nad rhywbeth caredig a chyfarchiad caredig oedd Mispa yn wreiddiol. Yn y Beibl, mi roedd y gair yn perthyn i sefyllfa o ddiffyg ymddiriediaeth rhwng dau berson. A'r ddau berson yn yr achos hwn, wrth gwrs, oedd Jacob a Laban. Fe gofiwch chi bod cysylltiad teuluol rhwng y ddou hyn trwy Abraham a Nachor. Priododd Jacob a dwy ferch Laban, sef Lea a Rachel. Ond roedd eu perthynas wedi mynd yn chwerw. Oedd y ddau wedi twyllo ei gilydd ac wedi trio cael mantes ar ei gilydd. Yn y diwedd gadawodd Jacob Haran gyda'i deulu a'i eiddo heb ddweud wrth Laban. Aeth Laban ar ei ôl a bu dadler yngddyn nhw. Cyn gwahanu, fel i ni newydd ddarllen, fe wnaethon nhw gyfamod a'i gilydd trwy gasglu pentwr o gerig, fel arwydd o'r ffin rhyngddynt. Galwodd Laban y lle yn Mispa gan ddweud, gwylied yr arglwydd rhyngom pan fyddwn o olwg ein gilydd. Tŵr gwylio oedd Mispa felly, watch tower oedd e. Nawr ten ar yr olwg gynta, oedd e'n ymddangos fel petai Jacob a Laban wedi dod i delerau gweddol gyda'i gilydd, ac wedi gwneud cytundeb a'i gilydd, a fydd e'n diogelu dyfodol. Ond mewn gwirionedd, o'n nhw wedi gwneud cytundeb oherwydd i bod nhw'n amheus o'i gilydd. Cytuno i beidio gymosod ar ei gilydd, ond ddim yn barod i ymddiried yn ei gilydd.
Aros di ar yr ochr di o'r ffin, ac fe arhosa fi ar ochr i o'r ffin. Gan allai ymddiried yn o ti nad wyf yn dy weld, bydded i'r arglwydd gadw llygad arno, dyna'r misba. Bydded i'r arglwydd, y watch tawe yma, bydded i'r arglwydd gadw llygad arno ti. Felly, yn y cyd-destun gwreiddiol, mi roedd misba yn symbol o amheuaeth, yn symbol o wahanu, ac nid yn symbol o gyfeillgarwch, ac yn sicr nid yn gyfarchiad cynnes. Mae misba wedi bod eriod, ond mae'n siŵr gen i ein bod ni gyd wedi clywed am enghreifftiau o misba heddi. Cwrylon wedi bod mewn teuluoedd. Weithiau mae bobl yn penderfynu rannu'r tŷ yn ddau. Un person yn byw mewn un hanner, a'r llall yn byw yn yr hanner arall, gyda'r cytundeb na bydd neb yn croesi un ochr i'r llall. A dyna chi enghraifft o fath o misba, ffin sy'n cadw pobl ar wahân oherwydd diffyg ymddiriediaeth. Wel, sylfaen beryglus ofnadw yw misba i adeiladu bywyd arni. Fe all gadw heddwch dros dro, ond mae heddwch dros dro yn ddi-sail, fel i ni gobeithio, fel i ni ddim wedi dysgu, ond fel i ni wedi gweld yn ein byd ni. Sawl gwaith i ni wedi clywed addewidion am gadoediad, a hwnnw'n gadoediad dros dro, yn Gaza ac Wcrain a manna eraill, lle mae yna ormes, y rhyfel a therfydd a thrais heddi. Beth yw cadoediad dros dro, dwedwch chi? Cadoediad dros dro, sylfaen anodd iawn i adeiladu arno. Mae'r rhaid dileu'r misba yn dos e. Dileu'r misba a chreu perthynas iach rhwng pobl a'i gilydd. A'r hyn yw perthynas iach, yw cymod. Mae'r cam cyntaf mewn cymod yn gorfod dechrau gyda ni, chi a fi. Mae'r sawl sy'n codi mir, misba rhyngddo ef a'i gymydog, yn gwneud pethau'n ddiflas iawn iddo'i hun. A phwy a wyr beth ddaw o'r diflastod hwnnw, teimladau drwg a chwerylon ac ati. Ond os yw'r misba i gael ei chwalu, mae'n rhaid i rywun i gymryd y cam cyntaf. Ac wrth gwrs, dydy cymryd y cam hwnnw ddim yn rhwydd o gwbl. Mae Waldo yn gofyn na, mae Chic da fi sôn am Waldo ar ôl y ddarlith wych geson ni pnawn ddod am yr eryd. Mae Waldo yn gofyn yn ei gerdd fawr pa beth yw dyn. Mae yn gofyn beth yw maddeiant. A mae yn ateb mynd trwy'r draen at hen elin. Na chi ateb. Anigau draen sy'n pigo'r corff yw'r draen mae e'n sôn amdano, ond draen ein balchder ni. Draen ein hystafnigrwydd ni. Mae'n amlwg iawn yn ein byd ni heddi fod yna amharodrwydd mawr i fynd trwy'r draen. A mae yna ddisgwyl i eraill i fynd trwy'r draen yn dos enig ni. Oedd Iesu'n ein dysgu ni. Os wyt ti'n cyflwyno offrwm ar yr allor ac yna'n cofio bod gan dy frawd rhywbeth yn derbyn, gad dy offrwm o flaen yr allor a dos ymaith. Cymoder di yn gyntaf ath frawd, ac yna tyd yn ôl a chyflwyno offrwm. Gadewch i ni sylwi taw'r hyn mae Iesu'n ei ddweud yw, dos di, paid ag aros am dy frawd i ddod ata ti, ond dos di, cer di ato fe. Cymra di'r initiatif, cymra di'r cam cyntaf. A hynny nid mwyn lladd y gelyn, ond mwyn lladd olyniaeth y misba. Mae'r cam cyntaf mewn cymod i ddechrau gyda ni, i fod i weithau'n gallu fod yn gam poenus ofnadw, ond dyna'r mam cychwyn, mwyn cael gwared ar yr hyn sy'n codi mi rhyngo ni, ac mwyn chwalu y misba. Gan na chymerodd Laban na Jacob y cam cyntaf, ni fi cymod rhyngddyn nhw.
hyd y gwyddon ni, ta beth? Mae'n anodd cymodi a'n gilydd yn bell i waith, yn diwe. Falle fod y gwynt a'r stormydd wedi dymchwel y pentwr o gerrig a dawyd ganddynt yn misba. A'r symbol o'r dieithrwch yn y berthynas rhyngddynt. Ond nid felly'r misba yn ei calon. Cerrig y tŵr wedi dymchwel, ond nid yr ymdeimlad. Perthynas o bell oedd perthynas Jacob a Laban. Perthynas oer oedd hi, a thristwch yw bod y math yna o berthynas yn wir am lot o bobl heddi. Lle nad oes cymod, does dim iechyd. Mae gwenwyn dicter yn gallu treiddio drwy'n corff ni a niweidio ni. Ac fi all'n rwystro adferiad iechyd. Dymchwel y misba, dymchwel y tŵr, a dyna'r ail gam mewn cymod. Dymchwel y misba sydd yn ein calonau ni. Ac mae'r dymchweliad hwnnw, dymchwel y mir, yn awgrymu trydydd cam mewn cymod, sef ein cymod a Duw. Mewn cylchoedd crefyddol ac yn ein pregethu ni, fyddwn ni'n sôn yn aml am fod mewn perthynas iach a Duw. Ond yn ôl disgeidiaeth Iesu, mae bod mewn perthynas iawn â Duw yn golygu bod mewn perthynas iawn â'n gilydd hefyd. Trwy gael ein cymodi a'n gilydd, fe'n cymoder ni a Duw. Mae Ioan yn sôn yn ei rithyr cynta, os dywed rhywun rwy'n caru Duw ac yn casau frawd, mae'n gelwyddog, medda fe. Oherwydd ni all neb nad yw'n caru'r brawd y mae'n ei weld, caru Duw nad yw yn ei weld. Fi, ni a Duw. Mae'n bywyd ni wedyn yn grwn, yn gyflawn. Fi, fy mrawd am chwar, fy niw. Neu fe mae Waldo'n dweud to, cymod a chyflawn we, my fi, tydi e fe. Ac o fewn y cymod a'r we honno, fe hoffwn i ddweud hyn fel gair olaf. Ein dymuniad a'n gweddi ni fel Cristnogion ac fel Undeb, yw bydd ein trafodaethau ni yn ystod y tridiau hyn a'n tystiolaeth a'n cenhadaeth bob awr o'r dydd a phob dydd o'r flwyddyn. Yn rhai a fydd yn dyhau am gael gwared ar y tŵr, cael gwared ar y misba, o westy'r hyll gwreiddiol, a'i wneud yn air prydferth unwaith eto, ac yn fynegiant o'n dymuniad i bawb sydd ymhell o ddiwrthon ni, a'n gweddi trostynt, gwyliad yr arglwydd rhyngom, pan fyddwn ni o olwg ein gilydd.
yn ei weddio gyda'n gilydd. Arglwydd yw, ti yw ein noddfa, ein harweinydd a'n gwarchodwr ffyddlon. Fel y mae misbain ein hatgoffa dy fod ti'n gwylio dros y bobl. Gofynnwn i ti wylio droson ni fel unigolion, a phawb yn unig caru, a throst dy eglwys yng Nghymru a ledled byd heddi. Pan fydd pellter yn ein gwahanu, cadw'n calonnau yn gysylltiedig. Pan fydd ansicrwydd o'n cwmpas, rhoi ni heddwch. Pan ddaw heriau, cryfha'n ffydd a'n dewrder. Boed i'th bresenoldeb sefyll ryngom fel a ddewid o gariad, yn atgof nad ydyn ni byth yn cael ein anghofio, ac nad ydyn ni byth ar ein pennau'n hunain. Gwarchod ein camau, bendithion taith, a chadw ni yn dy ofal. Amen. Fe ddiweddwn ni'n hoedfa yn myfyrdod y bore yma, trwy ganu yr emyn yma gyda'n gilydd, mae yna groeso chi sefyll os ych chi'n dymuno. O doed y deyrnas nefol dad, yw'n gweddi dair ar ran pob gwlad. Dyfodiad hon i galon dyn, a ddwg genhedloedd byd yn un. A dyna'n gweddi ni gyd y dyddiau hyn yn dyfe. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr, Beti Wyn. Diolch yn fawr, ac edrychwn ymlaen i gael darllen y myfyrdodau yn y llyfr gwyrdd. Bydd yr Ffrwd byw yn parhau i adroddiad yr ysgrifennydd cyffredinol, nid i adroddiad y trysorydd yn naturiol, ond fe fydd yn parhau i adroddiad yr ysgrifennydd cyffredinol. Felly, Elin. Bore da gyfeillion. Fy mhennaf ofn yw bod fi'n mynd i gwmpo oddi ar y llwyfan yma. So far, so good. I chi wedi clywed y dywediad, not my first rodeo. Wel gyfeillion, dyma fy rodeo cyntaf, fel ysgrifennydd cyffredinol Undeb yr Annibynwyr Cymraeg. Gan obeithio yr arhosa fi ar y ceffyl gydol yr amser.
ond allai'ch sicrhau chi, os byddai'n syrthio oddi arno, mae dringo nôl i'r cyfrwy y ceisiaf wneud bob tro. Mae wedi bod yn 9 mis o newid ac o bethau newydd yn Hydjon Penri, fel y gallwch ddychmygu, gyda'r tîm yn newid a chyfnod newydd. Byddwch yn falch o ddeall fod llawer am aros yr un peth, a fod na rai pethau am newid a hynny gwell gobeithio. Yr ydym yn llwyr ymwybodol o'n traddodiad ni, o ble deithom, ond yn benderfynol o fynd ymlaen tua'r dyfodol mewn ysbryd o lawenydd, o gydweithio, o ymagwedd gadarnhaol, a hynny clod I Dduw. Fe rannaf yr hyn sydd wedi digwydd hyd yma gyda chi maes o law. Ond cyn hynny, wi am gychwyn yr hanes gyda 3 gŵr doeth. Os yw hwn yn hanes gwerth I ddweud, wel mae yna 3 gŵr doeth yn does, wrth gwrs bod yna. A mae'r 3 gŵr doeth yn yr hanes hwn wedi rhannu doethynebau gyda fi. Ac felly, gai gychwyn gyda'r gŵr doeth cyntaf, sef Dyfrig Rhys. Fy rhagflaenydd fel ysgrifennydd cyffredinol. Mi fi Dyfrig yn fos arnaf hefyd, ac felly, cefais y profiad ardderchog o dreulio amser yn ei gwmni, o rannu'r daith gyda ge yn ystod I gyfnod yn Hydjon Penri, ac o ddysgu ganddo. Diolch Dyfrig am bob caredigrwydd, bob cyngor a phob arweiniad. Yn ystod ein hamser yn gweithio gyda'n gilydd, mae un dyfyniad yn aros, wel mae sawl dyfyniad, ond mae yna un dyfyniad yn aros gyda fi o eiddo Dyfrig, sef the paralysis of analysis. A bod angen I ni ochel rhag hynny. Hynny yw bod modd meddwl am rywbeth yn ormodol nes eich bod chi'n clymu'ch hunan yn glymau fel nad oes modd I chi wneud affliw o ddim wedyn. Rydyn ni'n byw mewn amserau diddorol, ystywed yr hen felltith Tsieineaidd, boed I chi fyw mewn amserau diddorol. A dyma ni mewn amserau diddorol yn y byd hwn. Mae gennym, fel Cristnogion, waith I wneud yma yn y byd hwn, nawr yn fwy nag erioed. A dydy clymu'n hunain mewn clymau o orfeddwl yn ddim lles I ni, na'n cymdeithas, ein gwlad, na'r byd. Rhaid I ni fod yn barod I wneud pethau yn ysbryd cariad Iesu Grist. Rydyn ni'n gwybod sut I ymddwyn, rydyn ni'n gwybod sut I feddwl, achos fe ddysgodd Iesu ni am hynny'n hiawdl a chyflawn. Ac felly, rydyn ni, fel tîm, yn cario'r geiriau yma o ddoethineb gan Dyfrig gyda ni yn Hydjon Penri. Na ddylen ni gael ein llethu gan glymau gorfeddwl a gydylem fwrw ymlaen yn ysbryd cariad ardderchog Crist. Yna at yr ail wr doeth, Geraint Tudur, y cyn ysgrifennydd cyffredinol. Bu Geraint yn fos arna I hefyd, a bu mewn gweithio gyda Geraint yn ystod y cyfnod cyntaf yn Hydjon Penri, fy nghyfnod cyntaf yn Hydjon Penri. Gosododd y safon I fi am sut oedd gweithio I Undeb yr Annibynwyr Cymraeg. Diolch Geraint am bob anogaeth a chynhaliaeth ac am bob arweiniad. Weithiau, mae gweithio I sefydliad fel Undeb yr Annibynwyr yn medru ymddangos yn anferthol, yn rhywbeth amhosib ar adegau. Ond mae gair o ddoethineb gan Geraint a basiwyd I lawr iddo yntai gan I dad, yr athro a'r Tudur Jones, yn adseinio yn fy mhen. Sef hwn. Rhod y fricsen yn y wal, gosoda hi'n gymen a thaclus, gna'n siŵr I bod hi'n rhan gadarn o'r wal, cam yn ôl, a chymerolwg ar dy waith,
i wneud yn siŵr i ti wneud dy waith gorau, yna cerddau ffwrdd. Ti wedi gwneud dy waith. Ac felly, dyma ni, Griw T. John Penry, yn ceisio'n gorau i osod ein bricsen yn y wal. I wneud yn siŵr fod y fricsen yn addas at yr hyn sydd ei angen. Rydyn ni'n gweithio ar wella gwasanaeth T. John Penry i'r Undeb. I wneud yn lle da ac effeithlon fydd yn cyfoethogi bywyd yr Undeb a'r eglwysi. Fe gadw'n ei eiriau tudur a geraint yn ein meddyliau wrth i ni fwrw ymlaen gyda gwaith yr Undeb. Fel y byddwn, ar ddiwedd ein cyfnod, yn gadael ein bricsen ni yn dwt yn y wal, gan wybod ein bod ni wedi cyflawni ein gwaith hyd eithaf ein gallu, a hynny clod i Dduw. Ar gŵr doeth olaf, Dewi Myrddin Hughes, sef y cyn ysgrifennydd cyffredinol. Y mae'n agolled enfawr ar ôl Dewi, a hiraeth mawr amdano. Y dyn doeth a bonheddig oedd yn Gristion o'i goryn i'w sawdl a hyd at fer i esgyrn. Ges i'r fraint o sgwrsio gyda Dewi yn ystod y misoedd olaf. Bydde'n dangos diddordeb yn hynt a helynt yr Undeb a T. John Penry, ac yn annog, yn ebychu ac yn gwerthfawrogi y pethau oedd yn digwydd gyda ni. Y tro ola i fi ei weld, mi ofynnodd. Ydy T. John Penry am aros yn Llansamlet? Ces fy llorio. Oherwydd, fel ran o'r sgyrsiau llu sydd wedi bod yn digwydd yn T. John Penry ac yn yr amryw bwyllgorau sydd yn rhan o fywyd yr Undeb, fe drafodwyd y syniad bod modd i ni esblygu, newid a datblygu a hynny ar lles yr Undeb ac mwyn enyn egni newydd yn ein plith fel Cristnogion. Ac yn y sgyrsiau hynny, fe gododd y cwestiwn, ydy T. John Penry yn y man iawn? Gewch chi glywed mwy am hyn yn nes ymlaen yn y gynhadledd. Doeddwn ni ddim yn disgwyl i Dewi i ddweud hyn. Ond cyn i mi allu holi Dewi pam yr holodd, fe atebodd yn eiddgar, achos cofiwch Elinor, does dim yn sanctaidd yn hyn o beth. Rhaid i'r Undeb weithredu yn yr ysbryd hwnnw, a bod newid pethau ac addasu yn beth iachus ac angenreidiol. Atebais fod yn rhaid bod yna rhywbeth yn y gwynt, a mein bod ni wedi trafod y posibilrwydd, ond heb feddwl llawer mwy amdano. Teimlais fod Dewi drwy ddweud hyn yn ein hannog i fod â meddyliau agored, ac i ystyried pob dim yn weddigar, gan edrych tua'r dyfodol mewn gobaith. Des i nôl i'r swyddfa, a rannu'r stori am yr hyn ddywedodd Dewi. Yn wir, rydw i wedi rannu'r stori hon gyda sawl un ers hynny, ac wedi cael atebion amrywiol, fel allwch chi ddychmygu, ond yr ymateb pennaf yw un o anogaeth, o obaith ac o gynnwrf yn y ffaith y medrwn freuddwydio a theimlo egni'r posibiliadau. Ac felly, dan anogaeth Dewi i fod yn feddwl agored, i ystyried pob dim, yr ydym ni yn T. John Penry yn ceisio edrych ar bob dim gyda llygad newydd a meddyliau agored, a hynny gyda'r ysbryd glân yn ein harwain. Nawr dyna ddiwedd hanes y tri gŵr doeth, gyda diolch iddyn nhw am eu gwaith, eu harweiniad a'i doethineb. Nawr te, gadewch i ni droi at y 9 mis a fi felly, a dyma'r ffordd wy'n gweld pethau. I ni mewn sefyllfa fregus o ran ein pobol, o ran ein heglwysi, ein gweinidogion ac o ran ein cenhadaeth. Fe wyddon ni hyn o'r gorau. Ac mae gen i newyddion drwg a da i chi. Ac wi ddim am ofyn i chi pain i chi am glywed gyntaf. Y newyddion drwg yw dim ond ni sydd.
A'r newyddion da? Wel, dim ond ni sydd. Felly, mae'n dibynnu siwr ydych chi'n ystyried ein sefyllfa, ac yn bendant, o'n ran i, mae'n well gen i feddwl, mae newyddion da sydd fan hyn. Ni sydd ar pŵer i wneud unrhyw beth, unrhyw newid. Ac mae gennym ni rym a gallu hyd yn oed yn ein gwendid. Rydyn ni fel undeb a staff yn edrych ar sut i rymuso'n pobl a'i galluogi i gynnal i heglwysi drwy'r cyfnod heriol nesaf hwn. Yr ydyn ni mewn cyfnod o newid a rhaid i ni fel undeb, ein gweinidogion, fel cyfundebau, fel eglwysi ag fel unigolion fod yn ymatebol i'n hoes. Fel dywedodd un o'n gweinidogion i'n ddiweddar, does gennym ni ddim i'w golli ac mae hynny'n gynhyrfus. Ac efallai fod y diagnosis yn terminal o ran Cristnogaeth yn y gorllewin. Ond y gwir yw mae'r ffordd i chi'n byw gyda'ch diagnosis yw'r her. Ac mae ganddo ni gymaint i ymfalchio ynddo, cymaint i fod yn llawen yn ei gylch, a chymaint i edrych ymlaen ato. Dywedodd Julie Sim, oedd yn gweithio gyda ECOM tan yn lle diweddar, pan ddaeth hi ar ymweliad â ni, llynedd. Look at what you have. Ac yn wir, o edrych y mae gennym y fath drysorau. A gyfeillion. Smo fe drosodd tan bod e drosodd, nag yw e? Felly, a'i mlaen i sôn am yr hyn sydd gennym ar y gweill. Yn y llyfr glas ar dudalen 21, fe welwch chi'r fframwaith cynllun datblygu sy'n amlinellu'n fras ein meysydd gwaith dros y cyfnod nesaf. A maen nhw'n cynnwys y meysydd canlynol yn fras. Y digidol, hyfforddiant, swyddfa a staff ac ymgyrchoedd a chynlluniau. Nawr fe allwch chi edrych ar rheini yn eich amser eich hunan a gewch chi holi unrhyw gwestiwn i chi eisiau ar ôl hyn. Y cafiat yma yw y gall hyn oll newid a mae'n bod ni'n ceisio bod yn ymatebol i'n hoes. Ond dyma flas ar sut mae wedi bod gyda ni dros y cyfnod diwethaf, a hefyd rhyw gipolwg ar ein bwriadau ni i'r dyfodol. I ni'n gryw bach ond brwd o ran nifer y tîm staff yn hyd John Penry. A'r neges i bob un ohono ni yn y swyddfa yw cyfathrebu a chydweithio, fel criw mewn modd gydweithredol. Ymunodd Margaret Hughes â ni fel swyddog cyhoeddiadau a chydlynydd, ac mae hi wedi hen ymgartrefu ac yn cymryd ei lle yn llawn gan fagu hyder yn ei gwaith ar ran yr undeb. Mae fy niolch chi yn fawr a diffiant i'r criw bach gweithgar, dyfeisgar a chreadigol. Rhodri Darcy, Jill Haley-Harris, Margaret Hughes, Carwyn Siddal a Meinir Williams. Chewch chi ddim gwell na'r rhain drwy Gymru ben Baladur. I ni'n cael cyfarfod staff yn wythnosol ar fore Mawrth i rannu a thrafod beth sydd gan bawb ar y gweill, pwy sydd angen help neu os na gyfle i gydweithio, a sut allwn ni fod yn fwy na nifer o ran ein maintioli, more than the sum of our parts. Mae'n gyfle gwerthfawr i bob un ohono ni i glywed beth yw holl waith staff yr undeb, ac mae'r wybodaeth honno'n ein cymhwyso ni fel unigolion i fod yn well, yn fwy effeithiol yn ein gwaith. Y ffaith waelodol yw, pwy bynnag sy'n codi'r ffôn neu ateb e-bost yw yr undeb. Ac felly, mae'n bwysig fod gan bob aelod o staff wybodaeth weithredol o waith yr undeb. Yn ogystal, rydyn ni yma i gynnal ein gilydd yn y swyddfa fel staff, i helpu pan fod angen a chydweithio, ac yna yn ein tro rydyn ni yma i gynnal ein haelodau drwy Gymru nehangach. Yr ydym hefyd yn derbyn hyfforddiant ar bob math o bethau o ddysgu sut mae gweinyddu bas data, i hyfforddiant ar sut i weithio'n rhagweithiol a strategol fel tîm. A'r cyfan
mwyn i ni fod y fersiwn orau o staff T. John Penry ar eich cyfer chi. Mae'r gwaith yn barhaus ac rydyn ni'n chwilio am bob cyfle i wella'n sgiliau. O ran y strwythur staff, yr ydym wedi cychwyn ar gynnal gwerthusiadau staff. Ein bwriad yw cynnal rhain yn lled gyson. Mae'r gwerthusiadau cyntaf wedi digwydd a byddwn ni'n bwrw mlaen nawr i aildiffinio rolau presennol lles y gwaith. Ac ar hyn o bryd, rydyn ni'n gweld bod y strwythur staff presennol yn gweithio'n lled dda. Gai bwysleisio hefyd ein bod ni'n ymwybodol nad ydym ni am fod yn gweithio y tu hwnt i'n capacity. Rydyn ni'n llawn ymwybodol o beth allwn ni gyflawni. Ac felly mae tipyn o drafod yn digwydd yn y swyddfa am sut orau i gyflawni pethau gan gadw'n driw i ethos bod yn undeb yr annibynwyr Cymraeg. Mae'n debyg y bydd angen i ni gynyddu staff rhyw gymaint, yn enwedig ar yr ochr allbwn digidol, ond mae hynny i ddod eto. Ar hyn o bryd, mwyn i ni allu gwneud mwy na'r hyn sy'n bosib gyda'r gweithlu presennol, rydyn ni'n defnyddio model o gyflogi gweithwyr llawrydd a chlysurol i gyflawni gwaith technegol enghraifft, ac mae'r staff yn gweithredu fel cydlynwyr yn yr achos hwnnw. Yr ydym eisoes wedi cychwyn ar weithio fel hyn mwyn hwyluso a cyflenwi cwrs hyfforddiant ar gyfer darpar weinidogion gyda Carwyn. Felly, yn sgil y datblygiadau sydd ar droed, byddwn angen edrych ar y strwythur staffio ac edrych i weld am benodiadau ychwanegol mwyn gallu parhau ar gwaith, mewn modd cynaladwy ac ymatebol i'r angen. Mae'r cyfan yma yn digwydd mewn cydweithrediad ac o dan arweiniad y pwyllgor staffio. Y mae T. John Penry, yr adeilad, yn dechrau dangos ei ddannedd nawr. By'r swyddfa yma ers 20 mlynedd heb fawr ddim diweddaru arno. Yn ogystal, mae angen edrych eto ar y ffordd yr ydyn ni'n gweithredu yn y cyfnod newydd hwn, gan edrych felly ar y gwagle sydd gennym fel swyddfeydd a mannau gwaith yn y cyfnod digidol. Rhaid i ni gael swyddfa sy'n addas at y pwrpas. Os ydyn ni'n disgwyl cyflawni gwaith yn effeithiol, yna mae'r elfen bwysig hon o waith yr undeb angen i ddelio gydag a bod angen edrych ar D. John Penry yn datblygu i fod yn ganolfan ddigidol addas at bwrpas y gwaith. Yr ydym yn edrych ar fwrw ymlaen gyda'r cynllun diweddaru T. John Penry dros yr ychydig flynyddoedd nesaf. Y mae'r staff gweinyddol yn edrych ar y drefn weinyddol i weld a oes modd gwella y mereinion trefn, ac mae pethau'n newid ag esblygu yn y swyddfa yn hynny o beth. Yn ogystal â hyn, mae bwriad gennym i ddigido ffeiliau gweinyddol yr undeb a chyrraedd yr unfed ganrif ar 20. Yr ydym ni'n ymchwilio i'r ffordd orau i wneud hyn ar hyn o bryd. Y mae angen gallu cael mynediad hygyrch, rhwydd a diogel at wybodaeth sydd mewn ffeiliau o ran gwaith gweinyddol, cyfreithiol, ariannol ac yn y blaen. Felly byddai creu banc o wybodaeth ddigidol ganolog hawdd cyrchu ato yn allweddol i hyn. Yn y pen draw, byddai gallu digido llyfrau'r llyfrgell yn adnodd digiro hefyd ar gyfer unrhyw un fyddai'n gwneud gwaith ymchwil neu'n ymgeisio am y weinidogaeth. Dychmygwch gael llyfrgell T. John Penry gyfan ar eich cyfrifiadur. Fe wyddom ni o'r gorau fod cyfathrebu cyson yn beth hanfodol i bobl i deimlo i bod nhw'n rhan o rhywbeth ac yn cael eu cynnwys. Felly, cyfathrebu, cyfathrebu, cyfathrebu. Ers dechrau'r flwyddyn, yr ydym wedi bod yn cynhyrchu newyddion ddigidol sydd yn dod at aelodau drwy e-bost. Enw'r newyddion yw rhwydwaith. Am mai rhwydwaith dirgeldew sy'n cydio pob dyn byw. Yn ôl Waldo Drianage, mae e'n cael outing yn y cyfarfodydd yma. Ac mi oedd Waldo'n gwybod rhai pethau fel glywson iddo yn doedd. Mae rhwydwaith ddaw o D. John Penry o dan arweiniad Margaret
Yn cynnwys gwybodaeth ddefnyddiol a newyddion i eglwysu ac unigolion ar bob math o bynciau, nid yw'n cymryd lle y test yn hytrach mae'n cydgerdded ac yn atgyfnerthu gwaith y test. Mae'n gweithredu fel man ar gyfer gwybodaeth mwy ffeithiol, ychydig bach fel housekeeping. Felly mae digon yn digwydd yn y swyddfa fydd rydyn ni'n gobeithio yn ein gwneud ni yn well ar wneud ein gwaith ac yn well ar gyfer gwasanaethu'r undeb a'r eglwysu. Ac felly i'r perwl hwnnw yn fras o ran y gwaith ar gyfer eglwysu a chyfundebau, mae dau beth yr hoffwn ei rannu gyda chi o ran y raglen waith sydd o'n blaenau dros y cyfnod nesaf, sef y dau dy. Y dynol a'r digidol. Dyma'r mantra am y cyfnod nesaf. Mae gennym gynhadaeth ddigidol gref i'w datblygu. Fydd yn adnodd gwerthfawr ac ymarferol i eglwysu, gweinidogion, arweinyddion ac unigolion. Ac y mae gennym ein pobl i fod yn closio atynt, sydd yn cynnal eu rhwydweithiau, mwyn cydgerdded gyda nhw. Mae hyn yn wir ar lefel macro a micro, a dyma yn her ni hefyd. Rydyn ni'n ymwybodol yn Hydjon Penri fod yna bellter ymynyddol a daearyddol rhwng y swyddfa a'r eglwysu, ac i raddau felly y dylai fod wedi'r cyfan rydyn ni'n eglwysu annibynnol. Ond mae'r ddynameg brydferth hon yn un bwysig i'w chynnal a'i grymuso mewn cyfnod o ddirywiad. Ein bwriad fel staff Hydjon Penri yw cymryd y swyddfa i'r cyfundebau a chreu swyddfa symudol Hydjon Penri am ddeuddydd mewn ardaloedd penodol bob yn awr ac yn y man. Yn dilyn Covid, i ni'n medru gosod ein swyddfa yn unrhyw le bellach. Bydd holl staff Hydjon Penri ar gael i gwrdd â phobl dros baned, i sgwrsio, i roi cyngor, i drafod unrhyw beth o waith a darpariaeth yr undeb, ac i ni ddod i adnabod ein gilydd yn well. Yma pobl yn teimlo'r angen i ddod i gyswllt gyda ni. A'r gobaith yw y bydd dod i adnabod ein gilydd i gynnal y gyfeillach ac i annog ein heglwysu yn rhywbeth gwerthfawr i bawb. Yr ydyn ni yma i annog, i gynnal, i ysgogi ac i gynghori. Yr ydyn ni'n rhwydwaith o eglwysu annibynnol ac mae'r fenter hon yn cael ei chynnal yn yr ysbryd hwnnw. Ac felly ni wedi cychwyn ar hyn, fe gychwynon ni yng nghyfundeb Meirion, a byddwn ni'n bwrw mlaen i greu amserlen gynaladwy ar gyfer hyn dros y flwyddyn nesaf a thu hwnt. Mae ganddo ni nifer o ddyddiadau yn ei lle eisoes. Eich undeb chi ydyw, ac rydyn ni'n rhannu'r neges yn gyson. Codwch y ffôn, dewch chi'n gweld, a peidiwch bod yn ddiarth. Os nad ydych chi wedi cysylltu i drefnu'n bod ni'n dod atoch, wel cysylltwch. Wrth fwrw mlaen, byddwn yn monitro hyn i weld a yw'n fenter sydd yn gweithio. Ynghlwm â hyn, achos mae pob dim yn gysylltiedig yn diwedd. Yr ydym ar gais y cyn ysgrifennydd cyffredinol Dyfrig Gris wedi cychwyn ar broses o gynnal arolwg o'r cyfundebau, eu perthynas gyda'r eglwysu a'i perthynas gyda'r undeb. Yn ysbryd y closio a'r dod i adnabod, cafwyd cyfarfod cychwynnol adeiladol o gynrychiolwyr 5 o'r Ambarthau Cymru i drafod sut y mae modd i ni gychwyn y sgwrs rhyngthon ni. Sut fedrwn ni weithio gyda'n gilydd? Dyna'r amcan. Ac felly'r nod cychwynnol yw bod holiadur byr yn mynd mas i bob cyfundeb yn yr Hydref ac yna yn bod ni'n trefnu cyfarfodydd wyneb yn wyneb yn ystod 2027 i weld beth yw'r farn a sut mae'r gwynt yn chwythu. Y mae ein hallbwn digidol wedi datblygu, gwella a chynyddu dros y blynyddoedd diweddar. Ac rydyn ni'n ymwybodol yn y cyfnod ôl Covid hwn fod y digidol wedi dod yn rhan allweddol o'n cenhadaeth ni bellach. Sut felly allwn ni gael y gorau allan o'r cyfrwng ar gyfer ein heglwysu, a hefyd sut fedrwn ni ddefnyddio'r digidol i fod yn rhannu gair Duw yn ehangach. Dyma chi rai o'r pethau i ni wedi bod yn gweithio arnyn nhw'n ddiweddar.
Y mae Carwyn, drwy ei waith hyfforddiant, eisoes wedi darganfod fod defnyddio hybiau i dynnu pobl ynghyd yn beth effeithiol. Gewch chi glywed mwy am waith Carwyn yn nes ymlaen. Ond os yw'n heglwysi am fod yn rhan fyw o'r rhwydwaith ddigidol, yna bydd angen cyfarpar arnyn nhw. Ac felly, ein bwriad yw edrych ar ddulliau o alluogi hyn i ddigwydd. Bydde sicrhau sgriniau mewn capeli yn ffordd ymlaen gyda hyn. Wrth gwrs, mae yna rai eglwysi eisoes yn defnyddio sgriniau. Yr ydym ni hefyd yn prynhau o ran niferoedd ein gweinidogion. Felly, sut fedrwn ni weithio gyda'n gweinidogion a'r arweinyddion i ledaenu'r efengyl yn helaethach? Fe hoffem ystyried datblygu cynllun ble bydd rhaglen o oedfaon yn cael ei ffrydio'n fyw o eglwysi unigol gwahanol i'r sawl hoffai ymuno yn ei heglwysi hwy ar fore Sul. Fydd dim rheswm i gair drws ar y Sul oherwydd diffyg pregethwyr. A mae bydd oedfa ar gael yn fyw i'w dangos ar sgriniau. Mwy i ddod am hyn yn ystod y cyfnod nesaf. Yn ogystal â hyn, mae'n hadnoddau digidol ni'n parhau ymddangos ar y we. Mae gennym ni ymgyrchoedd i'w redeg dros y flwyddyn nesaf hefyd, sef ymgyrchoedd glandeg gyda'r rhwydwaith merched a 5 peth personol dan arweiniad yr adran dinasyddiaeth i enwi 2 beth. Mae'r holl waith digidol hyn bydd yr eglwysi ag unigolion, mwyn cyfoethogi i haddoliad a'i myfyrdodau personol. Y mae gennym gynhadaeth ddigidol i'w chynnal i'r eglwys ddifuriau yn ogystal. Mae'r rhaglen waith Mission Support Programme 4 gan ECOM yn dirwyn i ben nawr, gyda bod Rhodri'n trefnu'r darnau olaf o'r elfen gerddoriaeth ddigidol. Felly byddwn yn dirwyn MSP 4 i ben, sef y gynhadaeth ddigidol, sy'n cynnwys adnoddau print digidol, ffilm digidol, sain digidol a cherddoriaeth digidol. Ac mae'r cyfan ar gael ar ein gwefan. Mae gennym gasgliad o ganeuon newydd a chyfarwydd wedi'i recordio at ddefnydd pwy bynnag yr hoffai i defnyddio. Rydym hefyd wedi recordio y beder efengyl gan Lyn Lewis Davies ar gyfer Eisteddfod y Garreg Glas gan ddefnyddio lleisiau Sir Bemro ar gyfer ap y Beibl. Rydyn ni wedi bod yn cydweithio gyda Chymdeithas y Beibl ac y tîn ar hyn. Ac mi fydd digwyddiad dathlu yn digwydd ym mhabell y cymdeithasau eleni, a hynny mwyn lansio'r y beder efengyl a hefyd mwyn cofio Lyn. Fe ddaw Mission Support Programme 5 yn fyw eleni gan ECOM. A phan ddaw, bydd ganddon ni gynllun newydd i'w rannu. Fe wyddon ni yn dilyn y cyfnod clo fod na chwyldro digidol wedi digwydd, ac mae'r chwyldro hwnnw yn gymorth i ni fel Undeb ac aelodau i fedru parhau ddod ynghyd i rannu'r efengyl ac i dystiolaethu i gariad Duw a Christ. I'r perwyl hwnnw, y syniad sydd gennym yw ein bod ni'n datblygu rhaglen dyledu fusol Gristnogol Gymraeg i'w rannu ar ein safle YouTube, ar fodel rhaglen gylchgrawn, lle bydd gwestai stiwdio'n rhannu profiadau ac yna eitemau o bob cwr o Gymru am bethau sy'n digwydd hwnt ag yma, ynghyd â chaneuon, gweddiau a myfyrdodau byrion. Caiff ei hysdeitlo, fel bod unrhyw un yn medru gwylio. Dyma fydd ffenest y byd arnom ni yng Nghymru. Bydd hefyd yn fod i'r byd ddod atom ni, gan y bydd modd i ni gael gwesteion rhyngwladol hefyd. Nid oes rhaid i bob gwestai siarad Cymraeg wrth gwrs, achos nid S4C i ni. Trafod y syniad i ni ar hyn o bryd, ond o'n i am rannu hwn gyda chi nawr, fel eich bod chi yn rhan o hyn hefyd. Rydyn ni'n falch i fedru dweud fod esblygiad y cynllun arloesi a buddsoddi i ddod yn cefnogi cyfle wedi dechrau magu sbîd, ac y mae yna gynnydd yn y niferoedd o gynlluniau sydd yn cael eu cyflwyno
i'r pwyllgor cyllid, ac mae hynny'n llawenydd. Bellach, mae'r cynllun yn para 2 blynedd ac yn cynnig hyd at 20,000 y flwyddyn, bob blwyddyn am 2 blynedd, i wireddu cynllun fydd yn gwneud gwahaniaeth i gymunedau eglwysig yn eu hardaloedd, i'r cymunedau. Rydyn ni'n rannu straeon o prosiectau hyn gyda chi drwy gyfrwng ein llwynfannau cyfathrebu ni, gan obeithio'ch bod chi'n mwynhau clywed yr hanesion, a hefyd i bod yn ysbrydoli pobl i feddwl, wel allwn ni wneud hwnna hefyd. Cefnogi gwaith llawr gwlad yw gwaith cefnogi cyfle. Mae gennym gymunedau ledled Cymru all elwa ar yr arian hwn. Dyma gariad Crist a'r waith yn ymarferol ar lawr gwlad. Fe welwch chi felly ein bod ni yn symud yn ein blaenau gyda bwriad a phenderfyniad pendant, yn gweithio yn fwy strategaethol gyda'n gilydd fel staff lles yr eglwysi a'r cyfundebau. Ac felly, mwyn i ni fedru parhau i ddatblygu a chyflenwi'r hyn sydd ei angen ar gyfer ein heglwysi annibynnol ni, y tu hwnt i'r cyfarfodydd blynyddol, byddwn yn cychwyn gweithio ar strategaeth newydd ar gyfer yr Undeb, yn ei thrafod yn ehangach, a thrwy hynny i gwella, i mireinio a'i haddasu gan ein hamrywiol bwyllgorau a'r cyngor, gan anelu at gael strategaeth gyflawn ar gyfer y blynyddoedd nesaf yn ystod y misoedd nesaf, fydd yn dod i lawr y gynhadledd maes o law. Mae ein llygaid yn gyson ar y ffaith ein bod ni'n gwerthuso ac yn ystyried gyda phob cam, a'n bod ni'n ymatebol i'n hamserau ar gofynion cyfnewidiol sydd yn ein hwynebu. Wrth gwrs, rydyn ni'n ymwybodol bod angen i ni fod yn rhan o'r sgwrs fyd-eang a chymuned global hefyd, a'r gymuned global hefyd, am ein bod ninnau'n rhan o'r byd hwn hefyd, ac yn rhan o'r côr amrywiol o leisiau. Efallai mai bach yw Cymru, ond y mai gennym lais. Yr ydym ni'n parhau i gynrychioli yr annibynwyr gyda cytun, gyda chyngor eglwysi'r byd, Cymdeithas Annibynwyr y Byd, gydag eglwysi ynghyd ym Mhrydain ag Iwerddon, grŵp yr eglwysi ryddion, Cymorth Cristnogol, Cyngor Eglwysi Ryddion Cymru, ac wrth gwrs ECOM. Y mae Owain Davies ar hyn o bryd allan yn ein cynrychioli ni yng nghyfarfodydd blynyddol ECOM yn Seland Newydd, a Dylan Rhys yn parhau fod ar y bwrdd ar fwrdd ECOM, a gyntaf wedi bod yn Seland Newydd hefyd ar ein rhan. Dechrau wythnos nesaf, bydd Sian Meinir, Mair Thomas Ifans a minnau yn mynychu cyfarfod ECOM Ewrop yn Utrecht. Ac yna, Rhodri Darcy, Geraint Rhys a minnau yn cyfarfod i drafod cychwyn y Mission Support Programme 5 yn ystod ail hanner yr wythnos. Yn cyfeillion o bob cwrw'r byd yn rhai hiawdl, cynhaliol a thwym galon. Yr ydyn ni'n falch o fod yn rhan o'r sgyrsiau ehangach ac yn hapus i gyfrannu mewn ysbryd agored a chyda chalonau llawn. Dyna yw ethos T. John Penry. Ac rwy'n gobeithio fod hyn yn heintus. Wi am orffen ar nodyn o her i chi, i ni. Fe wyddom ein bod ni'n byw mewn cymdeithas ôl-Gristnogol, post-Christian society, dyna maen nhw'n ddweud. Mae'n heriol i ni fel Cristnogion, ydy. Ond y gwir yw, y bobl sy'n byw yn ein gwlad ni yw ein heglwys ni. Nhw yw'n cynulleidfa ni. Ac eto, does yna braidd ddim cyswllt na Chymraeg rhyngom ni, oes e? Y mae'r eglwys yn amherthnasol i'r rhan fwyaf yn yr oes hon. Ac wi yma i weid wrthoch chi bod hynny'n all reit. Does dim anfri na siom yn hynny yn fy marn i. Ystywed fy merch ddoeth, it is what it is. Ond, dydy pobl heddiw ddim gwell
na gwath, na phobl o flynyddoedd yn ôl. Yr un calonau sydd gyda nhw. Yr un meddyliau. Yr un teimladau. Yr un ofnau. Yr un gobeithion. A'r un dyheadau. Ac mae ganddo ni gymaint yn gyffredin hefyd. Ein bod ni'n credu mewn cyfiawnder, mewn rhannu, mewn cymdeithas. Ein bod ni'n caru Cymru, y Gymraeg, a'n bod ni yn coleddu yr un gwerthoedd, sef y gwerthoedd gorau, y gwerthoedd Cristnogol. Mae'r trawstoriadau rhwng y llenyddol, y diwylliannol, yr ieithyddol, yr hunaniaethol a'r ysbrydol yn fan cyfoethog i gwrdd â phobl. Ar faes y Steddfod llynedd, wrth sefyll tu fas i far syched, fi angen i chi wybod na, tu fas i... Mi glywais genedl gyfan yn morio canu emynau. Dyma ein pobl ni. Felly, sut ydym ni am ddechrau'r sgwrs gyda nhw y tu fas i furiau'n capeli? Mae'r hen ffordd o siarad o gyfathrebu wedi colli tir, yn colli tir. Felly sut ydym ni am siarad â phobl ar eu tonfedd nhw, yn eu iaith nhw, ac yna o gychwyn ar y sgwrs, sut wnawn ni ddangos cariad diwarafyn, sut wnawn ni roi croeso heb ddisgwyl dim yn ôl. Sut allwn ni newid y ffordd rydyn ni'n gwneud pethau mwyn cynnwys pawb. Oherwydd y mae digon o lastig yn yr Efengyl. I ni fod yn hyderus o fod yn newid ein ffyrdd o ddweud a gwneud pethau, i roi cyfle i ni ddod i nabod pobl efallai nad oedden ni'n ei hadnabod cynt, a hynny heb newid dim ar ysbryd yr Efengyl. Ac oni fyddai hynny yn iechyd calon i bob enaid. Ein pobl ni yw pobl Cymru. Bob un ohonynt, dyma'n heglwys ni. Ac yn nawr, yn fwy nag erioed, mae angen cariad Crist arnom, a'r ysbryd glân i'n hadfywio yn y byd. Felly beth wnewch chi o heddi ymlaen i wneud y cysylltiad, i gychwyn y sgwrs ac i rannu cariad Crist yn yr hen fyd toredig yma. Fel y dywedodd y gweinidog awyddus a fel nes i ddyfynnu ar y dechrau, does gennym ni ddim i'w golli, ac mae hynny'n gynhyrfus, sy'n hollol wir, ond bobl annwyl. Mae gennym gymaint yn fwy i'w ennill. Amdani bobl, mae gwaith dyn ni'n wneud.